بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، زدنا علما وفقها في الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. أنواع الجمع شغل الجمع الجمع شغل أنواع قسم لري ششت لري نوع مفردي نوع نوع أضع تركشة أنواع الجمع جمع ششت لري geçen dersimiz kim bize hatırlatıyor ne aldık geçen dersimiz المفرد والمثنى المفرد والمثنى تكل وإكل بقول أج بدا فاضلة أنواع الجمع جمع قسم لره أرنك أقيالم الأمثلة جاء المعلمون الماهرون جاء المعلمون الماهرون جاء جلد المعلمون أورتمن لر الماهرون ماهر ماهر بجركلي الماهرون شغل بجركلي أورتمن لر جلد المعلمون بكن مفردي معلم أورندك صنبا نور ناكلدك واو ونون أورتمن لر أولدو أورتمن لر الماهرون مفرد ماهر ماهر واو ونون اكلدك لار جبي اولدو ماهر لار ماهر لار بجرك لي لار بنى المهندسون البناء بنى بناء ات يضع انشاء ات انشاء اتمك المهندسون مهندس لار البناء المهندسون البناء أبارتمان بناء إنشاء كيم مهندس لار بو المهندس بيرتانا وونون أكلدك مهندس لار أولدو المهندسون تغل أولدو وشتنا فاضلا المعلمون كلمة سي المعلم مذكر معلم مذكر مذكر ندمك أركك واوانون أو أكلدك أركك أورتمنلر أولدو أركك أورتمنلر سادجة المهندسون مهندس أو دا بير مهندس بير مهندس المهندس مهندس مهندس بير أركك مذكر واوانون أكلدك المهندسون أولدو المهندسون مهندس لار أما أركيك بيان جلجة رأيت الناجحين في الامتحان صنافضة باشارلي أولان لار صنافضا أولماس صنافضا يدا صنافضا başarılı insanlar, başarılıları gördüm. Ra'aytu gördüm. En-nacih bir başarılı. En-nacihine başarılılar. Bu en-nacih bir tane. Ya ve nun ekledik. Ama ya ve nun bu dikkat edelim. Nacihi Y'den önce kesra. Y'den önce kesra. Burada lar oldu. Yani çoğul oldu. Neden bu kesra ben söyledim? Y. Çünkü müsennada da vardı hocam. Ahsenti ya senem. Ahsenti. Senem. Evet. Teşekkür ederim. Bu y eğer sükun olursa bir önceki harf fetha olursa müsenna olur. Geçen dersimiz aldık. Ama bu ye harekesiz bir önceki harf kesra. Bu çizim bu kesra. Evet. Nazartu
إلى العاملين في المستشفى نظرت باقتم إلى العاملين إشيلارا في المستشفى حصاندا إلى العاملين العاملين مفردة تكلي عامل عامل çalışkan erkek yavanun ekledik bir de el amilin son harf kesra yaptık el amiline oldu işçiler işçiler oldu yavanun buraya kadar bunlar hepsi erkek yavanun ekliyoruz ler karşı olur Türkçesi muallim muallimun öğretmen öğretmenler ya da ya ve nun ekliyoruz bir önceki harf kesra en nacihin mufredi nacih tekel nacih başarılı en nacihin başarılılar şimdi el ummehatu rahimatun anneler müzekker mi yoksa müennes الأمهات مذكر مؤنث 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 أحسنتي مؤنث سيزدا سويلين مؤنث مؤنث قاضن مذكر مذكر أركيك بلار كيتشن درسمز رحيمات مرحمة للار الأمهات رحيمات مرحمة للار در الأم الأم أني مؤنث مفرد إبت الأم الأم أصل الأمه إبت يعني بير كل الله ينكله ألف وتاء أكلدك زمان لار أولر أني لار الأمهات أني لار إبت رحيمات Rahimetin aslı burada yazabiliriz. Aslı burada rahimetun, rahimeh. Sonunda yuvarlak da, yuvarlak da var. Rahimetun, merhametliler yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Elif ve te ekliyoruz. Elif ve te. Ama önce mufretteki, mufretteki yuvarlak de siliyoruz. Siliyoruz. Nasıl sileceğiz? Birazdan sonra anlatacağım. Câetit tabibâtu. Câetit tabibâtu. Kız doktorlar geldi. Kız doktorlar geldi. Şimdi anneler akıllı mı? Akılsız. Anneler akıllı. Değil mi? İnsan, akıllı, evet, canlı, canlı, akıllı, canlı, insan. At-tabibet, akıllı mı yoksa akılsız? Akıllı. Akıllı, ahsentum. O zaman akıllı, akıllı, müfred olanlar, akıllı, elif ve te ekledik zaman, ekledik zaman, çoğul oluyor, çoğul oluyor. Ama önce... تاء المربوطة يوارلخت برضه طبيبات أصل طبيبة طبيبة أرسل تاني راجت مش سلن مش رحيمات أصل رحيمة أرسل رحيمة شغل يبمك إتشن يوارلخت سلب سليورز صار ألف وتاء أكليورز البيوت كبيرة البيوت كبيرة البيوت أفلر أفلر عقل ما عقل سز عقل سز ما عقل ما عقل سز وجان إيفت جان ما جان سز ما جان سز برافو كبيرة بيكتر بيكتر البيوت kebiretun. Evler büyüktür. Evet. Burada çizelim. El büyüt evler akılsız, cansız. Yazın.
المساجد في تركيا كثيرة. المساجد مسجدلر مسجدلر. عقلسز مي يقصى عقلله؟ أكلسز. عقلسز. برافو أسرة، أحسنت يا أسرة. إسراء، المساجد جانلو مي يقصى جانسز؟ جانسز وجان. جانسز. برافو. إيفت. في تركيا كثيرة. Mescidler Türkiye'de çoktur. Burada akıllı olanlar, anneler, rahimet, merhametliler, akıllı, canlı, canlı, canlı ve akıllı. Önemli olan akıllı. Canlı şart değil. Çünkü hayvan canlı ama akıllı değil. O başka bir çoğul. Akıllı olanlar, akıllı olanlar, elif ve te ekliyoruz. Burada Türkçe'de yazabilirsiniz. Burada kalır. Akıllı olanlar, müfred, müfreddeki te'ul marbuta, silip, siliyoruz. Elif ve te'ul meftuha ekleyerek çoğul oluyor. Bu kim? Akıllılar. Anneler, ümmehet, doktorlar, tabibet, kız doktorlar. Evet. Elbuyutu akılsız. Akılsız olduğu için, akılsız olduğu için onun kural yok. Onun kural yok. Yani beyt, buyut, kalem, kalem, akılsız. Aklem, aklem, ke's, ke'su şay, şay içebilirsiniz ders dinlerken. Müsaade ediyorum. Ke'son, kadeh, ku'us, ku'us. Çoğul nasıl oldu? Kuralsız. Elif'te eklemedik. Vav ve nun eklemedik. Ye ve nun eklemedik. Bu akılsız kelimeler yazabilirsiniz. Cemi yapmak için, cemi, çoğul yapmak için Arablar dinlemek lazım. Arablar nasıl koymuşlar? Kur'an'ımızda nasıl geçti bu kelime çoğul olarak? Biz ezberlememiz gerekiyor. Ezberlemek için, sınavımız için, sınavımız için zaten onlar 60 kelime gibi. Kitabımız hepsi, kitabımız, sınavımız için 60 kelime gibi. Ben inşallah size yollayacağım, ezberleyeceksiniz. 60 kelime gibi. Size yollayacağım, yazacaksınız, ezberleyeceksiniz. Kuralsız çoğul. Cem'u teksir. Kuralsız. Cem'u teksir. Burada el-ummehetu rahimet ve tabibet. Ce'eti tabibet. Burada yazabilir miyiz? Burada cem'u müennes. Cem'u müennes. Fe. Fe. Beltik. Cem'u müennes. السالم السالم. جمع المؤنث السالم. الأمهات جمع مؤنث سالم. برضا العاملين عامل أركيك مذكر. جمع يا ونونك لديك لار أولدو. جمع مذكر سالم. جمع مذكر سالم. ندمك جلجك أما بين وزيت ليورم تاكي دها إيه الله رسل. الناجحين جمع مذكر سالم. المهندسون برضا يزابلرسن جمع مذكر سالم. ندمك جمع مذكر سالم. سالم صحيح. إفت هاستادين sağlam, kırık olmayan. Sağlam, kırık olmayan. Vavvanun ekleyerek çoğul oldu. Ahsente ya Arsel. Şükran. Sağlam. Ama elbiyut, elbiyut burada sağra, sağlam değil. Kırk, hasta. Evet, sağlam değil. Harfleri vavvanun ekleyemedik. Ekleyemedik. Ama burada sağlam. Salim, erkek,
Çoğulu. Cem'i müzekker salim. Cem'i müzekker salim yazın. Genel olarak insanlar, sıfatlar, meslekler, meslekler. Bu arada meslekler ezberleyelim. Neccar, marangoz. Neccarun, marangozlar. Hayyat, terzi. Hayyatun, terzi. Buraya kadar bir soru var mı? Devam ediyorum. El-Cem'i, el-Cem'i kaç kısım oldu bizde? Selâfe, selâfe. Kem selâfe? İsmun, el-Cem'i nedir? İsmun yedullu ala ekseri min ithneyni av ithneteyni. İki tane bayan ya da iki tane erkek daha fazla, daha fazla yani üç ve daha fazla delalet gösteren bir isimdir bu cem'i olan. Enva'ul cem'i selâfetun. Cem'i çeşitleri üç tane. Cem'u müzekkerin selim. Sağlam müzekker çoğulu. Sağlam müzekker çoğulu. Ve huve o, o ismun yedullu ala ekseri min ithneyni aqilayn. İki erkek daha çok, daha fazla, yani iki değil, ikiye delalet etmiyor. İki, musenne, musenne, musenne. Bir, mufrad. Üç, ve fazla, sınırsıza kadar, sonsuza kadar. Ne? Cem'i. Söyleyin, tekrar edin. Cem'un, cem'un. Üç, fazla. Aqilayn, çizin aqilayn, lütfen çizin, yuvarlak yapın. Akıllı olan, akıllı yani, burada bir not. Öğretmen akıllı, çalışkan, çalışkan akıllı mı? Akıllı, öğretmen çalışkan. Evet, muallimun neşitun, muallimun mujtehidun, mujtehid. Sıfat, sıfat. Ama insana sıfat. Canlı. O zaman akıllı insan ya da onun sıfatı. Burada yazabilirsiniz. Çalışkan, hareketli, merhametli. Evet, bu hareket. Biziyedeti, biziyedeti ekleyerek, ekleyerek. Vavvanun, avyevanun, avyevanun. Dune tegyirin fi şeklil kelime. Kelimenin şeklinde, kelimenin harfleri değiştirmeden, değiştirmeden, kırmadan, bir şey ellemeden, vav ve nun ekleyerek ya da ye ve nun. Ve hareketun nuni, ve hareketun nuni, burada yazılıyor, meftuhatun daimen. Nun, muallimune, muallimune, musenne olan, muallimeyni. Nun meksura musennede. Ama cemide hareketun nun meftuha, meftuha daimen, daimen her zaman. Naam. Misal muallimun, muallimune, muallimine ve hekede. Bir saniye. Evet. Devam ediyoruz inşallah. Evet, kabir. Ve hareketun nuni meftuhatun daimen. Bu nun her zaman fethalidir. Misalun, örnek. Muallimun, muallimune, muallimine. Dikkat edelim. Burada tekrar ediyorum çünkü çok önemli. Sınav için tuzak yapıyorlar size. Aşağıdakiler hangisi?
مثنى هانسي شغل يا ونون اكلي يورز يا ونون اكلي يورز شغل ده اما بي اونجاكي كلي بي اونجاكي حرف بي اونجاكي حرف كسره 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 حركالار ازبر لديك ديلمه رجاد يورم حركالار دورتنا اسم مزجبي ازبر ليجاز انجوجلو اولان انجوجلو اولان كسره كسره evet انجوجلو حركه عربشه ده bu yazabilirsiniz bir not bir kitapta bulamayacaksınız. En güçlü öğretmenler size sorarsa en güçlü hareke Arapçadan kesra kesra damme sonra damme damme sonra nedir? Fetha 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 sonra nedir? Sonra sükun sükun evet sükun. Ezberlemek için her zaman bir örnek veriyorum. Benim evim bu oda, onun kilit var, kapalı. Anahtar nerede? İçeride. Dışarıda anahtar yok. Hırsız bu oda girecek, hırsız bu odaya gelecek, girecek. Hiç kimse yok burada. Evet, burada altın var, şeyler var, telefon var, çalacak bu hırsız. Nasıl girecek? Bu kapıyı kıracak. Kıracak kesra. Kesra kırmak. Kesra kırmak. Bu en güçlü hareket. Sonra eli kırdıktan sonra eli uzatacak. Uzatmak bu. Bu damme. Damme. Damme yani eli girdirdi içeriye. Bir de tam açacaktı ama daha açmadı. Kırdı kabı kesra. Eli uzattı damme. Kilit anahtar açtı fetaha. Fetaha açmak. Fetaha açmak. Sonra yavaş yavaş yürerek yavaş yavaş sakin bir şekilde yürümek. Sakin. Sükun. Bu dördüncü. Sükun bir şekilde yürüdü. Sonra mobil çaldı. Ama çalmadı. Ne? Ezberlemek için. En güçlü hareket. Kesra. Kesra. Sonra damme. Damme. Sonra. Fetha. Bravo. Sonra sükun. Ahsenti. Kim tekrar edebilir? Kesra, damme, fetha, sükun. Şükran leki, ahsenti, barakallahu biki, naam. Örnek unutmayalım ta ki örnek kudulama gibi ezberleyelim. Evet. Hâze cem'ul müzekker salim. Bu salim müzekker cem'i. İkinci cem'u müennesin salim. Cem'u müennesin salim. Huve mâ delle, yani salim müennes çoğulu. Başka bir ifade. Sağlam kadının çoğulu. Sağlam. Sadece elif ve te ekliyoruz. Ve huve mâ delle alâ ekseri min itneteyni. Bi ziyadeti elif ve te dûne teghîren fî şeklil kelime. Kelimenin şeklinde değiştirmeden, ellemeden, bir şey yapmadan elif ve te ekleyerek bu çoğul oluyor. Kadın çoğulu. Cem'u müennesin salimin. Evet. Örnek, misal örnek. Muallimeton. Muallimeton. Öğretmen, kız öğretmen bir tane. Muallimeton. Muallimeton. Burada dikkat edelim. Muallimeton sonunda yuvarlakta var. Da'ul marbuta. Ya burada muallimet elif ve te ekledik zaman ne yaptık? Te silinmiş. Hocam nasıl salim? Burada nasıl bir şey ellemeden? Burada te sildiniz hocam. Neden? Siz diyorsunuz kelimenin şekli değiştirmeden.
Kelimenin şekli aslı demek. Muallimun aslı. Aslı muallim. Asıl beşer. Beşer beni Adem. Adem'in oğlu. Aslı kim? Adem. Değil mi? Adem erkek. Erkek olan o asıldır. Evet. Sonra evet. Kadınlar gelir. Muallimeton muallimet. Yani Adem geldi. Sonra Allah ondan Havva yarattı. Muallime aslul kelime muallim. Sonra muallimet. Muallimeton muallimet. Anlaşıldı mı? Üçüncü çoğul arkadaşlar. Üçüncü çoğul cem'u teksirin. Cem'u teksir kırık çoğulu. Cem'u teksir ne demek kırık? Kırık nedir? Kırmak. Ne yaptık? Harfler kırdık. Harfler kırdık. Birbirlerimize yani savaş ettik, kırdık onları. Bakın nasıl. Evet. Talibon, talibon, tullabon. Bakın elif geldi, lem girdi, şedde ekledi. Tafet harekeler birbirlere aynı şekilde girdiler, savaş ettiler. Ta, tu oldu, le, şedde oldu. Anlatabildim mi? Talibon, tullabon, lafzı değişik oldu. Bu cem'i teksir. Teksir kelime arasında harfler, harekeler, savaş yapmak, kırmak. Melon, melon, para, para. Emvalon, paralar. Evet, Rabbim size paralar versin inşallah. Çok para versin. Beyton, buyuton, beyton, be, be, beyton, buyuton, bu, bu, yu, ekledik. Ev, evler. Evet, buraya kadar bakın özet bir şekilde. Enva'ul cem'i, cem'i kısımları. Cem'u muzekkerin salim. Tekrar edin, mikrofon açmadan isterseniz. Cem'u muzekkerin salimin. İsterseniz açın, isterseniz açmayın. Ezberleyeceğiz çünkü. Cem'u muzekkerin salimin. Cem'u muennesin salimin. Cem'u muennesin salimin. Cem'u teksirin. Cem'u teksiri. Muzekker, muzekker. Muennes, muennes. Teksir, teksir. Evet. Teksir. İnşallah bu örnekler arkadaşlar inceleyelim. Bakın burada. Alimun, alimet, ulema, alimler. Buraya kadar inşallah bu dersimiz bitti. İkinci ders geçeceğiz. Link inşallah bir azdan sonra atacağım. 10 dakika, 10 dakika teneffüs. Velhamdülillahi Rabbil alemin.